announcements. Number one, pagirundom, pakiturn off man po kan sa indong mga cellphones, mantangyaon po kamo sa lawg kan simbahan, orog na sa pagselebrar kan Santa Misa. Number two, bantayanan sa indong personal na gamit. Bantayan po sa indong mga bag, asin personal na gamit, asin day magwalat ni nanuman sa tukawan, pag nagkomunyon, tanganing maiwasan ang pagkawara, kan sa indong mga darang gamit. Number 3, maninigong gubing sa simbahan. Iniin kaminar ang gabos na lalaki asin babayi na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Number 4, harubay. Sa Agosto 30,
bilang sensyal kan pagpuon, kan panahon kan Peña Francia, magkakaigwa nin harubay sa naga na panginginutan kan Our Lady of Peña Francia Association, asin kan Pope's Global Prayer Network o Sacred Heart Association. Number 5, Rosary Queen, bukas na po ang pagpalista kan mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2023. Tabangan tapuan CWL, ang sponsoring group sa pag-recruit nin mga kandidatas. Ang presentasyon gigibuhon petsa 24 kan Septembre durante kan alas 8 misa. Number 6, blessing of renovated CWL Center as in Family and Migrant Ministry Office. Sa petsa 2 kan Septembre, sa tuya na pong bibindisyonan ang renovated CWL Center as in an Family and Migrant Ministry Office na yaon po sa laog kan sa tong patio. Ini po gigibuhon pagkatapos kan misa sa alas 8 sa enot na Domingo kan Septembre. Number 7, Gainza Trade Fair. Kasabay kan pagselebrar kan Peña Francia sa Naga, igwaman po kan taunan na Bishop Gainza Trade Fair. Ini po tangani na matabangan ang mga tugang niya tong mga Bicolano na may sadit na negosyo na ipamidbid an sa indang mga produkto, tangani ng madagdagan an sa indang income. Bilang suporta niya to sa nasabing trade fair, igwa po nin raffle ticket na available sa opisina, tanganing sa pagbisita niya to sa trade fair, nagigibuhon sa Robinsons Naga, magkakaigwa po kita nin tsansa na manggana nin mga papremyo. Suportahan niya to ang trade fair na pinag-organisar kan Caritas Cáceres. Number 8, novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Peña Francia asin Divino Rostro. Sa Biyernes, petsa 1 kan Septembre, mapuon ang novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Peña Francia asin kan Divino Rostro bilang pag-andam sa pagselebrar niya to kan sa indang kafiestahan digdi sa satuyang parokya nagigibuhon sa Domingo petsa 10 kan Septembre. An misa po pagkahapon sa mga aldaw kan novenaryo gigibuhon sa oras na alas 5 imbes na alas 5:30. Bicol po ang misa novenaryo sa mga aldaw na iyan. Ang novena gigibuhon pagkahapon sa oras na alas 4 nin hapon bago kan misa. Number 9, novenaryo sa kaumawan kan Banal na Cruz. Sa petsa 5 kan Septembre pupunan man ang novenaryo sa kaumawan kan Banal na Cruz. Ang novena gigibuhon pagkaaga sa laog kan misa. Ang misa sa kafiestahan kan pagrokyaw kan Banal na Cruz gigibuhon sa petsa 14 kan bulan na Septembre sa oras na alas 6 nin aga. Siring man sa petsa 15 kan Septembre isiselebrar man ang kafiestahan kan Dolorosa o Our Lady of Sorrows. Number 10, misa sa semana kan Peña Francia. Durante po kan pagselebrar kan Peña Francia sa Naga, ang misa digdi sa parokya pagkaaga sana. Apwera sa petsa 14 asin 15 sa pagselebrar kan pagrokyaw kan Santa Cruz asin pagselebrar kan Dolorosa. Mayo po nin misa antisipada sa petsa 16 na iyo ang fluvial procession sa Naga. Number 11, funeral mass of Father Lorenzo Halyare. Sa tuya man na ibali sa satuyang pamibi, ang kapahingaloan, kan kalag, kan saro sa mga padi niya to na taganabwa, si Father Lorenzo Halyare. Ang funeral mass gigibuhon sa aga, Lunes, petsa 21 sa oras na alas 2 nin hapon, digdi sa satuyang simbahan. Salamat po. Idulot niya to ang misang ini para sa mga minasunod na intensyones. Thanksgiving Mass, dulot ni Josefina Biaris and family. Thanksgiving, dulot ni the Mr. and Mrs. Pablo
Escuro Sr. and family. Thanksgiving dulot ni Chris Ann P. Juanelias. Thanksgiving dulot ni Philip Asher P. Juanelias. Thanksgiving dulot ni Ray Balisa Lisa. Thanksgiving Mass offered by Evangelina Adjova. Para sa gabos na Santos y Santas, dulot ni Mrs. Nida Salcedo and family. Petisyon dulot ni Philip Asher P. Juanelias. Petition Mass for safety of Nabuenos of San Diego, dulot ni Nilda Hugo Lumahan and family. Petition dulot ni Shirley Sapinoso. Petition Mass for protection of Nabuenos of San Diego from Hurricane Hilary, dulot kan Hugo families. Para sa kalag ninda Josefina Asin Julian, dulot ninda Mr. and Mrs. Aaron Aliston and family. Para sa kalag ni Lauro Asin Ferdinand, dulot ni Vanessa Bermido. Para sa kalag ni Manuel Asin Gilberto, dulot ni Mrs. Lordy N. Escuro. Para sa kalag ni Perpetua Asin Fausto, dulot ni Mr. and Mrs. Aaron Aliston and family. Para sa kalag ni Roberta Asin Maximo, dulot ni Mrs. Lordy N. Escuro. Para sa kalag ni Wilfredo, dulot ni Hilda Vargas and family. Para sa kalag ni Father Lorenzo S. Saliari, dulot kan Holy Cross Parish. Para sa kalag ni Michael, dulot kan Tugado family. Asin para man sa kalag ni Lorenzo, dulot kan Pandes Pontillas Tolidanes family. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minaawot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya tungon niya na Domingo, iyo na ang gabos inaapudan na magbaklay sa dalan nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghingowa na makamtan ang grasya nin kaligtasan. An misa po ngunyan panginginutan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert Orilio. Magtindog po ang gabos asin awiton niyato an awit sa pagpuon. Nadaing makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaing makakahalay, kung kami sa imo pinapuli. Bungangin pagtiripon,
mga magturugang sa imong harong. Pagtubod niya mo lugod magraron, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pagsaliwanag, kan tataramon, paglaong niya mo lugod magrikot, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan dugo na atang, pagkamot niya mo lugod makalubo, ikaan enon ng kamot sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indog gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ang liturhiya niya tungunyan, urog na ang mga babasahon, liwat nagpapagirumdum sa tuya, na ang sa tuyang kagurangnan, nagbubukas kan sa iyang gibong pagliligtas, bakulang sa banwaan na pinili, ang banwaan na Israel, kundi sa gabos na tao, urog na ang mga pagano, sa iyang binibuksan ang balaog na kaligtasan. Asin iyan man padagos na ihinira sa tuya. Ang linalaw man sa tuya, iyo ang sa tuyang maludok na pagsimbag sa iyang pagbubukas din sa diri, hulikan sa iyang mga gibong karahayan, tanganin kita madara, maibalik sa kagurangnan. Matugang akuntan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga tao marahay ang buot. Ginoo maumika, rinorokyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka, nakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking upong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dainahihiling na karahayan, pabulosaan kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urug pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaot, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon ang pangangalokan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kan kagurangnan, utuba ang katanosan, gibuha ang kasuruputan, taharin nga ang sakong pagligtas. Maabot na, asin ang sakong kasuruputan, ihayag na. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan. Asin magi siyang surguon. Ang gabos na naguutob kan Sabat, na mayong paglapastangan, asin pag nagdadanay sa sakong tipan, dadarahon ko sa inda sa bukid kong banal, asin papag-umahon ko sa harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang, asin sakrifisyo, maako ko sa sakong altar, taan sakong harong, aapodon, na harong nin pamibi, kan gabos na banuaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang simbag po,
O Diyos, pag-umawon ka kan gabos sa banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Kaugayon kita kan Diyos, asin bendisyonan. Paliniwanagon, niya sa to an sa iyang lalawgon. Na maramhan sa bilog na daga, an sa imong dalan. Sa gabos na nasyon, an sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma, asin magkurahaw ang mga katawuhan. Tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan. Hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawuhan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos. Matakot sa iya ang gabos na puro kandaga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrukyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa Indo na mga Gentil. Sa sukol na ako apostol sa mga Gentil, iginagalang ko ang sakong paglingkod. Tibaad lamang mapainom ko ang sakong lahi, asin ang siring, maligtas ang iba sa inda. Takunan, pagpalaya sa inda, pakipag-ulian kan kinaban, ano daw ang pag-ako sa inda, kun bakong buhay hali sa mga gadan? Tadei mababawi ang mga biyaya asin pangapoden kan Diyos. Tasiring na kamo kaito nagsuwail sa Diyos. Alagad ngunyan, nahirakan huli sa indong kasuwaliilan. Siring man, sindangon yan, nagsuwail. Sa pagkaherak na makamtan nindo, tanganing sindaman ngunyan, mahirakan. Tilinaong kan Diyos ang gabos na kasuwaliilan, tanganing ang gabos, mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga runa ni Tiro asin Sidon.
Uya, sarong babaeng Kananeya na nagluwas sa teritoryong ito, nagkukurahaw na ansabi, "Kahiraki ako, kagurangnan, aki ni David. Ang aki kong babae, makuring sinasaniban ng demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ansabi, subula siya, ta nagkukurahaw sa hurihan ta. Nagsimbag siya, de ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Si babae nag-abot, nagsamba sa iya na ansabi, kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bakong magayon, nakuahon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo kagurangnan, alagad ang mga ido, nagkakakanman nin mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan sa indang mga amo. Dangan, nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakula an sa imong pagtubod. Mangyari sa imo, sosog sa buot mo. Asin na umayan ang aki niyang babae kan oras na ito. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, magtukaw po para sa homilya. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Narurumduman po nindo sa Ebanghelyo kan nakaaging Domingo. Ini po ang manunungod kay San Pedro na nagpuon na maglubog duman sa ibabaw kan tubig, kan magpuon na maglakaw pero later on naglubog. At ano ang sinabi sa iya ning kagurangnan? O man of little faith, lalaki na sadit ang pagtubod o kadikit ang pagtubod. Aram ta si San Pedro sarong Hudiyo, Jew, kabilang sa banwaan nin Israel, sa piniling banwaan nin Diyos. Ngunyan na Domingo, an sa tuyang na hinanyog sa Ebanghelyo, iyon mapapadapit sa babaeng Kananeya. Asin ano ang itinaram ni Jesus sa babaeng ini pagkatapos kan sa indang pag-ulay-ulay? Babae, dakula an sa imong pagtubod. Ining Kananeya, aram ta, bako ining Hudyo, sarong pagano, day kabilang sa piniling banwaan ng Diyos. Pero ang description sa iya kang kagurangnan, o babae, dakula an sa imong pagtubod. Ini po ang irony na nahiling ta. So, kung si say lugod, ang linalauman ng kagurangnan, na igwaning dakulang pagtubod, iulugod ang kulang, umayo ng pagtubod. Pero ining pagano, dahil man kabilang sa banwaan, sa piniling banwaan ng Diyos, tagaluwas kung iisipon, pero iulugod ang nagpahayag nin pagtubod. Ini po ang kaluyahan o kakulangan kan mga Hudyo. Nag-iisip sinda na sinda ang mga piniling banwaan ng Diyos. Garoan pagmati ninda, iyaon na sa indaan kaligtasan. Dawa, mayo sindang gibuhon, sigurado na sinda na makakaligtas. After all, sinda ang itinuturing na piniling banwaan ng Diyos. Sabi kayan, dahil hindi na nasabutan, kung ano ang ibig sabihin kan pag-ako nin pagtubod. Garupig isip ninda na ang pagtubod sarong pribilehiyo na sa indasana
matapos. Pag inako ninda, sure na kita, sure na sinda kang kaligtasan. Pero ang dain ninda na nasabutan na maray, iyan pala na pagtubod na pinagkatiwala sa sainda, kay puhan pala na ihiras. May responsibilidad pala sinda na ihiras ini. Pinagkatiwala lang sa inda, and hopefully later on, sinda na ang mapasa ka ini sa iba. Sa enot na pagbasa, kung sa tuyang nahinanyog ang enot na pagbasa, gikan sa libro ni Propeta Isaías, pinahiling ning Diyos kung si Isay siya ang ama ning gabos. Pinag-extender niya ang sa iyang kaligtasan sa gabos na tao na nabubuhay na matanos. Mga tao na namumot sa Diyos, naglilingkod sa Diyos, nagsusunod kan sa iyang tugon. Kaya ang Diyos ay nagpipili nin kasarian, kultura, relihiyon, mga pinaniniwalaan, o ano man ang mga bagay. Bukas ang kagurangnan sa gabos as long as kita naghihinguhan na mabuhay na matanos. Kaya lang, sa mga panahon ngunyan, ini ang realidad. Dahita na minsan maaraman kung ano ang matanos na gibo, saka ang bakong matanos na gibo. Pero sabihon ko, ini ang marhay na dapat gibuhon, pero baka dahi ka man kumbinsido na iyan ang marahay na gibo. Because yaon po ngunyan ang inaapod na relativism. What may be good for you may not be good for me. Iba-iba ang standard kang katanosan. Pero ang tunay na katanusan, nagigikan sa mahal na Diyos. As in, ang norm na sinasabi, mayong iba kundi ang kagurangnan. Pag sinabing norm, batayan, sukulan, as in, ang sinasabing sukulan ta, bilang mga Kristiyano, bako ining set of rules, kundi buhay mismo ni Kristo. Kung ano ang pinahiling, nagibukan sa tuyang kagurangnan, iyan ang magiging sukulan kan sa tuyang kaligtasan. Kung faithful kita sa makatukdoan ng kagurangnan, makakalaom kita nin kaligtasan. Ano po ang nangyari sa Ebanghelyo kung taano ta pinag-umaw ni Jesus ang babaeng Kananeya? Aram po nindo si Jesus, talagang pinaglaan niya ang bilog niyang panahon, espuerso sa banwaan niya na Kapernaum. Diyan po siya halos nagpaparaikot siya diyan, tangan isa ng magmisyon, magtukdo, magbulong sa may helang, magpaumay, magpalayas ng mga demonyo. Kadakol siyang ginibo sa mga tao. Pero unfortunately, dahil ining mga taong sa iyang pinagsiserbihan, ang pagmati ninda, entitled sinda sa mga ginigibon ni Jesus. Whether they respond or not, after all, garo pag-isip ninda, obligasyon na iyan na nagibuhon iyan para sa to. After all, kita ang mga banwaan na pinili ni Diyos. So, dawa dahi ka maghiro, sure na sure sinda kan sa indang kaligtasan. Kaya ang resulta, ano man ay tinuklo ni Jesus, naglaog sa ibong natalinga, luwas sa ibong natalinga, mayong nangyari sa indang gawi-gawi, sa indang pagkabuhay. Garo na baliwala ang paglapigot, paghiro nin sa tuyang kagurangnan. Kaya naisip ang kagurangnan, one time siguro namati niya ang grabing kapagalan, naisipan niya, ano daw kung mag-relax lamang, magsuway lamang ako digdi sa grupong ini, nagaro very toxic ng maray. Kaya nagduman po siya sa northing parte kan Israel. Nagluwas siya duman sa boundary, thinking na mayong nakakamidbid sa iya. Siguro, ma-relax man kuta siya, ma-swimming, o kaya
mag-enjoy kang magningkan deserve na pahingalo niya after day's work. Ini pong lugar na ini, Tiro and Sidon, sinasabi na 40 miles or almost equivalent to 40 kilometers above the boundaries kang Israel sa Lebanon, present-day Lebanon. So, medyo harayo na, nag-iisip siya na mayo ng makakamidbid sa iya duman, kaya pwede siyang mag-relax. Kaya lang, sarong babae ang nakamidbid sa iya na nagkataon na ang sa iyang aki sinasaniban ning maraot na espiritu. Kaya nagkukurao siya kagurangnan. Imagine, ang kinuraho kang babae, tulos kagurangnan, aki ni David. Tabangi man ako. Ano ang inot na reaksyon ni Jesus? Pigdedma niya. Dedma. Garud mayong nadangog. Kaya sabi kan sa iyong mga disipulos, subula na pala siya sa ining babae, nagdidisturbo sa satuya. Ang simbag ni Jesus sa mga disipulos, ako sinugo sana sa mga nawawarang tupa kang Israel. Garo as if sinasabi niya, may kitang pakiaram dyan. Dahil ang kabali sa sinasabing piniling banwaan. Ako pinadara para sa mga Hudyo, sa mga piniling banwaanin Israel. Pero itong babae talagang dain nagpundo, nakimaherak, asin sabi ni kang babae, kagurang nang tabangi ako. Alagad, sinabi sa tuya sa Ebanghelyo na ang simbag ni Jesus. Sabi ni Jesus, dai maninigo o dai angay na ang pagkakan kan mga amo. Sabi kan, na dai angay na ang pagkakan itao sa mga ido. Siguro kung ika ang mataraman kang siring, garo maiinsulto ka, garo ka kinumparar, garo nagbabaan sa imong dignidad, naging ka-level ka kan mga hayop, kang ido, dahil na para sa naini sa mga tao. Dahil bako ini para sa mga ido. Pero ining babae, talagang desidido, asin siyempre, bilang isarong ina, aakuon ang gabos na kasusupgan, tangadi silang maumayan ang sa iyang aki, maisalbar ang sa iyang aki. Pero sabi kang babae, maski ang mga ido, nag-aako man kan rakdag, nagikan sa lamesa kan sa indang amo. Aram mo si Jesus napakamadunong, pero this time, susog sa mga pag-adal, the woman outwitted Jesus. Sabi kayan, nautakan kaining babae si Jesus, na mayong maisimbag si Jesus, kundi ang tataramon, babae, dakula, an sa imong pagtubod. Ini talaga ang bunga kan sarong tao na hararom, tunay, an sa iyang pagtubod, na mayo ning sisayman, na day malumoy an puso, na day itao an hinahagad. Asin sa mga pagkakataong ini, siring ang nangyari kay Jesus. Nadaihan ni Jesus ang kahagadan kan babae. Kaya sabi sa huring parte kan Ebanghelyo, kan oras man sanang ito na umayan an aki. Namumutan mga tugang, ano ang leksyon na buot ipaabot sa tuya kan Ebanghelyo ngunya na Domingo. Enot po kay puhanta ang kusog buot tangani na kita magrani sa mahal na Diyos. Ini pong babae, garo talagang kusog buot na magkurahaw, na magrani kay Jesus. Aram po nindo day tugot ng sarong babae, makiulay sa sarong lalaking Hudyo, lalo na si Jesus, sarong paratukdo. Asin,
iyan po nangangahulugan na may distansya na dapat i-obserbar. Alagad da iyan pinag-isip kan babae. Basta ang importante sa iya, maumayan an sa iyang aki. Dapat igong ma-observe ka ning distansya. Taan sa ang kaulay mo sarong rabay, sarong pinagmimidbid sa komunidad, ay maninigo na ang sarong babae. Pero nagkusog ning buot ining babae. Dahil niya inisip anuman na nagbabanga sa saindang kultura o rasa, importante sa iya, iyo ang sa iyang hinahagad. Kaya sabi kayan, an milagro ngaya tugang kan pagtubod. Kung ikaigwan ning pagtubod, bakong harayo an milagro sa siring ng mga tao. Pagtubod na pano nin pagsarig, pagtitiwala, na sa iyang anuman na hagado niya itatao. Yan po ang enot na leksyon. Ikadua po, pagtubod na kayang tiuson ang pressure. Ang mga tao na may pagtubod, anuman na kagabatan, problema, kayang malampasan, huli kang pagtubod. As in, ininahiling ta sa babaeng Kananeya, na katunayan, talagang tunay na pinag-umaw kang kagurangnan. Naiiba po ini sa nangyari kay Pedro, na inapod niyang lalaking kulang ang pagtubod dahil dain niya nakayanan ang pressure kang bagyo na sa iyang inaagihan sa dagat. Na-distract siya. Pero ining babae, focused. Talagang nakaturok ang sa iyang mata, ang sa iyang buot, sa kagurangnan, pano nin paglaom, na itatao sa iyaan hinahagad. Ikatulo, leksyon kan Ebanghelyo, don't give up when the Lord stretches you, because persistent faith is a result-oriented. Persistent faith is a result-oriented. Kung kita porsigido sa anuman na hinahagad ta, asing kita nag-iigot, maski dipisil, pero ginigibo tayan, makakaasa kita kang kasimbagan sa satuyang hinahagad. Iyan ang mga nagkapirang leksyon. Aram mo, kadakol pong leksyon, ining Ebanghelyo, manunugod sa pagpamibi, pagtubod, asin pakikiulay sa kagurangnan, urog na kung ang satuyang hinahagad, bako para sa tuyang sadiri, kundi para sa tuyang namumutan. Dahil kita madadaihan ng kagurangnan. After all, siring sa sinabi sa tuya sa enot na pagbasa, an kagurangnan, iyo an ama niya to gabos. Mayong pinipiling relihiyon, rasa, kasarian, o anuman na estado sa pagkabuhay, binubuksan liwat ng kagurangnan, an pader na nagsusuhay sa lambang saro, asin siya, binubuksan niya an sa iyang sadiri, tanganing sa tuyang ranihan, bilang sa tuyang ama. Amen. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalang ang langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gatan, asin dinubos.
Lumililig sa mga ganap, at ikatulong aldaw, na buhay liwat halit sa mga ganap, suminakat sa kalangitan. Nagtutukap sa too, ang Diyos amang makakanman, halep duman mabalik sa pagtutok, sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na habangin mga santos, sa pagpatawan ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanag laman, sa buhay na daing kasagpuran. Sa raro sa pagkamuot, masarig kitang magdulok sa Ama na dai nagsasayuma, sa anuman na pag-arang nagikan sa pusog na pagtubod, ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magin dalihigan kan pagkaherak, katoninongan, asin pagkamuot kan Dios, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, nin mga paratubod, malikayan yato ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis, asin sa salang paghukom sa kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ina na nahahadit asin napupurisaw sa salod kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magugma sagkod paman sa saindang langit noon na eerokan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamauutan mo na magkasararo ang gabos na tao, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipo kan kapwa, asin da inanggad kami magsikwal sa kisayman, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa pagdulot kan mga atang. Giboasin kag tao, gabo sa diri mo, kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan, gabos balaog mo.
Manikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na hindi naimabilang naman na biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang taon, gabos ikinaugay mo. Maninigo, asin, matanos na nanay, asin din sansain, magpasalamat kami sa imo. Kami sa imo. Tindog tabi. Magpamibi ka mamatugang tanan sa sa sendong atang magkanigong akon kan Dios amang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako a kagurangnan an samong mga atang nahuli ka iyan, nahahaman an mga mamuraway nariribayan. Tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana as minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkuran. Tasasiring na pagkaherak, namuutan mo ang kinaaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala ning dai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakang gabos na angheles asin santos, nagpapahayag din pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi, Magluhod po. kagurangnan, ikananggat an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan samong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon,
Nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos nan sabi, Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang parabuhay mo liwan, ipinapahaya. Sakot na ikaw Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadan, asin pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, giromduma kagurangnan, ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa iyong pagkaherak ang samatugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal apostoles, sa singgabos na santos, na kayo pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amamo na yaon sa langit, papalalong ang ngalan mo,
pagdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyangon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin pare kami ang narahas sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyam ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kansay mong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Kasalan kaninaan, kahiraki kami. Kudero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kasalan kang ginawa.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa kong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paningkulang, na ipinatoninong, nagsiya sa naghapot, an ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, magurangan, man makakahipno. Ikapalan, magurangan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyan, mautot sa imong kaotan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbayad, panurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Minsan kuyang dukhang puso. Tindog tabi.
Mamibi kita. Kagurangnan an komunyon kan sa imong mga sakramento na samong inako, magligtas lugod sa mo asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katutuohan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, idukuan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Ang Diyos na makakamhan, magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulo sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biriko niya ang sa indong mga lakad pasiring sa iya, asin ipahiling sa indo ang dalan ning katuninungan asin pagkamuot. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapusan bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadangon, ang